Fuain siñor, kessútti maa yóne bafo nái, ar kessútti maa asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor Rohingya baf báiyain, maa boinain, ek lombor mazé dusára báiyaindor hañsé video gán hámaka share goríba, hámaka share goríba no. Aziya Arkanor kessú maa boinaindor, baf báiyaindor hálot hoói video aññí onorallá bicí duk hoctho gorí ainní. Hás gorí video gún cúruttu foijjonto, last foijjonto hámaka saibá. Rohingya baf báiyain, maa boinain, Arkanor rasta rasta óigiyoi dé, Mog Bormaye zulúm goijjé dé, gór duar furai di félaiyé dé, maa boinaindóre rape goijjé dé, héndilla maa boinain hoctho fadde, héndilla video onorallá muúntu ainní, video gán hámaka cúruttu foijjonto, akéri foijjonto hámaka saibá. Ar video mazé ki hoódde yían, aññí óite, onorá óite video gán ekká gorí fúni sai. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, Dhatta Anuar Salilla Kondela zedún Rohingya asé beggún ekká aros. Ei Dhatta Anuar bái házir óiye, muúntu ki aros goríba diriya. Ji, Dhatta Anuar bái, añár hotá fúinno de óniya, zeddúr faro duk kucíc gorí Salilla Kondela Rohingya zedún asé belai gorí, hás gorí Saudi Arabor házir óiye, añár ki buzái hoói. Baáre ekkán hodún baáre mazé kire musolman Rohingya báiyain, añára háte rote dor dor báñgi háte rote bicí tengori hálotot, añára háte ta ar ki gorí, añára te fettu añára asé, añára te kessú dibar táile diballa toiyar asé. Dibar toiyar táile añára loiballa toiyar asé. Añára bicí tokolif asé, añára ta tokolif lage beri na, bicí duk, bicí, bicí duk, añára te bodin noi. Añára nize nize Ó háji Rocid Ahmod namottu, añára bicí duk fai. Yían ola buli issá onor loi dol óibolla hoiyóre así de, añára bicí duk fai. Onor, onor, onor. Onorá fúinno né mor báiyain, ó Rohingya baf báiyain, maa boinain, decór baáre de buzte farsó de báiyain, onorá Arkanor maa boinain de ki hoiyé de, onorá fúinno né? Onorá video deikkó to, onorá soó. Ki hoódde hoilé ó Dhaktor Anuar bái, one sailé onor mou zibá néki modotgar, zibá néki modot goijjé, zibár nam néki Háji Rocid Ahmod Saudi Arobor. Taáre buzáiyóre hoóiyoré añáráre kessú Allar wassé modot loi deó na, Arkanor mazé ehón gór bari furai di félaiyé, rasta rasta óigiyoi goi, bari maiyafuain bicí hoctho far, one kessú hoói buliyóre kessú modot loi deó na hoói de fúinno né? Toi ki, tóile zeggúa néki Háji Rocid Ahmod Bangladesh, Saudi Arobor zobinottú Arkanor mazé 5 lak Borma thiañ fatáiye, aññí onorár muúntu maa boinaindóre diyé de héndilla Háji Rocid Ahmode modot goijjé de héndilla video aññí onoráre dui sair bosór onorár muúntu héndilla video aní diyum. Toi ar mottó maiyafuainde ki hoiyé de fúinno no de. Háji Rocid Ahmod mamuttú modot saidde hon. Toi Insaniyot Muhajir TV channelor mazé beci modot gorédde modotgar hone hoilé zeggúar nam néki Háji Rocid Ahmod. Tóile ar mottó hoódde mottó agói abas dedde fúinno né? Ó Dhaktor Anuar sáb, one Rohingya baf báiyain maa boinaindóre buzáiyóre añáráre kessú modot loi do. Tóile mor báiyain, ehónor mazé onorá hoói félo Arkanor hálot, baáz báiyainde kol gorí fare de asé, kessú báiyainde kol gorí no fare de asé. Tóile héndilla zagattú hóbor fodde asé, hondilla duk de, maa boinain rasta rasta óigiyoi goi, baf báiyain kessú murat, kessú eskulot, kessú rastat foñtot héndilla, te kessúre haçi féler, kessúre mari féler, kessúr gór duar furai di félaiyé, onorá hás gorí fúinno de eçe bútore. Iín hon añáttu onoráre hoówa no foribó. Héndilla zagattú onoráttu Allar wassé modot maiggé de. Ze zeddúr fare eddúr modot goró. Malaysiattú 10 bái miliyóre 10 thiañ, 5 thiañ, 20 thiañ héndilla tuliyóre ek bunda gorí onorá kessú modot goró. Zeggúa néki screenor nombor dekór, nombor ibá óiye de añár nombor. Nombor ibá loi onorá zugazug gorí faribá, zeén néki yá maa boinaindór video ainní héndilla onorá modottún Arkanor zobinor mazé foóñsaiyóre héndilla diyóre ódode onorálla ki aní video onorá muúntu aní diyum. Hítalla onorá Arkanor maa boinaindór ekká yadgiri goró. Bicí zulumor mazé asé de yían onorá fúnor. Onorá dekór, bas ki héndilla haddá nai video hoctho gorí faddin onorá dekór. Please, meherbani gorí onorá añár mottó hoi. Video gán share goró, dusára báindor hañsé. Onorá cíyar gorónor zoriya zodi maa bóin baf báiyain onoráttu modot maigge de híin zodi modot fadde ói tákile, onorá suwab fadde ki diya? E surottú hát zuri Insaniyot Muhajir TV channel loi maa báiyain subscribe gorí de bell icon sibi diba. Ibá óilde gorib gonda maa bóinaindor channel. Hás gorí onorá añár hotá buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.